Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Iqbal Arin Alhaq dengan NIM 2104412. Saya berasal dari kelas 1B. Di sini saya akan menjelaskan bagaimana cara melakukan latihan pernapasan dalam dan batuk efektif. Alat dan bahannya itu ada mangkuk ataupun wadah, hand sanitizer, tisu, sarung tangan, air putih, kain, dan yang terakhir ada handuk. Assalamualaikum adik. Waalaikumsalam. Izin memperkenalkan diri, saya Muhammad Iqbal Arin Alhaq. Di sini saya akan melakukan tindakan latihan pernapasan dalam dan batuk efektif yang bertujuan untuk memperlancar pernapasan adik dan menghilangkan sekret yang ada pada tenggorokan adik. Sebelumnya, apakah adik sudah mengerti? Dan apakah adik sudah bersedia? Izinkan saya untuk mempersiapkan alat dan bahannya ya. Sebelum melakukan tindakannya, alangkah baiknya mencuci tangan terlebih dahulu dan menggunakan sarung tangan. Sebelumnya, mari adik untuk duduk terlebih dahulu. Saya bantu. Sebelumnya saya akan mencontohkannya terlebih dahulu. Yang pertama, itu tarik nafas yang dalam, lalu tahan selama 3 detik, 1, 2, 3, lalu hembuskan melalui mulut. Boleh adik lakukan? Tarik nafas yang dalam melalui hidung, tahan 1, 2, 3, hembuskan. Lakukan lagi, tarik nafas 1, 2, 3, hembuskan. Lakukan lagi yang terakhir, tarik nafas 1, 2, 3, hembuskan. Baik, sebelumnya apakah adik sudah mengerti? Ya. Setelah itu saya akan melakukan tindakan batuk efektif. Sebelumnya saya akan mencontohkan terlebih dahulu. Yang pertama, tarik nafas, lalu tahan selama 3 detik, lalu hembuskan, lalu batukkan. Adik bisa melakukannya sekarang. Tarik nafas 1, 2, 3, hembuskan melalui mulut. Tarik nafas lagi 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas lagi melalui hidung 1, 2, 3, hembuskan, lalu batukkan. Oleh adik tiduran lagi. Baik, setelah saya melakukan tindakan latihan pernapasan dalam dan batuk efektif, apakah adik sudah lebih baik dari sebelumnya? Kalau begitu, terima kasih ya adik. Saya akan pergi terlebih dahulu. Assalamualaikum. Begitu saja video yang dapat saya jelaskan atau yang saya sampaikan. Apabila banyak kekurangan, mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.